मियामगी ख्वाइदगी मानदबा यामना यूनिक ओइबा बॉर्डर कंट्री अमदगी अमद चटपदा बॉर्डर वाल खादबा उबा याउबिख्रबा नत्रगा एयरपोर्ट की रनवे अमा फाउदुना अतोपा कंट्री अमा चंगबा याउख्रबा अदुगा टेबल अमना तुंगान कंट्रीज अहुम समनबा मफम अमदा थंबा याबा मफम लैरमगद्रा ngasi video asida miyam sungtha thajaroidaba khwaidagi angakpa border khara mitek taminasi masida lambi yum building ama hekta da fawba ani thokna tungan ba country ani da share tawmina duna lai international border fawba chumnagi lambi atum manduna lai masigi mafam singase 100% real ni amadi hek yengbada impossible oigani haina fawba khangani loiba fawba mitek tabiduna karamba border na adom khwaidagi ngahali haibadu khaminasi ahanbada utlive image ase United States amasung Mexico anigi tainaba border ni masina mayek sengna takli madudi San Diego na left side ta lairibasini aduga Tijuana na right side ta lairibasini masi malemgi famous oiba border singi manungda amani maramdi nakalani mak ase yengbada asukki matik khetnai thangnina laibani haibasu left side asina United States ni US की साइड सिना यामना स्ट्रॉन्ग बॉर्डर एरिया ओन हाइबदी मल्टीपल बॉर्डर फेंसेस कया खारी अमोट पलंबी कया दा पुलिस की पेट्रोल गाड़ी कया थौदुना ले अचौ अचौबा लंबी लम्हांग कया दा युम कई तातब मफम कया लैरी मसिगे अचौबा लम्हांग कया असे US गवर्नमेंट ना बफर जोन ओइना प्रोटेक्टेड ओइना थमनिबनी बफर जोन असे इहांग हांगबा लम्हांगनी बॉर्डर अमगा सिटीज के मरक्ता लैबनी मसिगे रूल असिगी मतुंग इना बिल्डिंग सिंगबु बॉर्डर की मयादा साबा यादी राइट साइड ता लैरिबा असिना मेक्सिको नि मेक्सिको की साइड असे यामना खेने USA के येंगनबदा टियोबाना असे यामना चाउबा बिजी ओबा सिटी नि मसिदा युम कया बिल्डिंग्स अमदी लंबी शॉप्स अमसुंग एडवर्टाइजमेंट कयाना लाइटेंग सिटी नि सिटी असे बॉर्डर फेंस फाउबा एक्सटेंड तौई मसिगी बॉर्डर की नाकंदा लैरिबा लंबी असिना एवेन्यूदा इंटरनेशनल कौई अदुगा मयाइदना बॉर्डर की वाल अमसुंग फेंस कया खारी मुन्ना यंगसिलबदी वाल असि चिंग अकनबा लंबी कयाना पाकसना संदोक्री मसि यामना सांगबना पैसिफिक ओशन फाउबा यौई मसिगी साइड अनि असि यामना खेतनरिबगी मरमदे नाकल अमना मी लैबा खुन्नी नाकन अमना मी तादबा लमनी हाइबा असित नतना अतोप रीजन अनि लै अहानबदना US की Illegal Immigration Reform amadi Immigrant Responsibility Act of 1996 की मतुंगदगी US ना border barrier से यामने stronger border security system ओइना साखरे अदुना security से हेंगतनबा मखोइना अचौबा corridor सिंग साखरे मसिना मयेक सिंगना उबा चथोक चसिन जेंगसिनबा अमसुंग bright light border की petrol vehicle सिंग जेंगसिले मसिना US के side असे इहांग हांगना कनामता लैतबदौना उरिबनी अनि शुबदना टियोबाना असे तपना चौखटखी मरमदे मसदा बिजनेस फैक्टरी सिंगना US की मार्केट ता नक्सिन पांब हेंगलकपदगिनी मसिदा फ्यूअर रेस्ट्रिक्शन सिंग बॉर्डर की मयादा लैबा बिल्डिंग सिंग सिटी सिंग नोंगमुनोमगी चौखलक्तुना बॉर्डर लाइन फाउबा योक्सिलखी अनि शुबासिना नेदरलैंड्स की बार्ले नोशो अमसुंग बेल्जियम की बार्ले हैतोकने अतोप इंटरनेशनल बॉर्डर सिंग मानदना मसिददी वाल्स फेंस नत्रगा चेक पॉइंट सिंग असे लंबी सड़क येकपा लाइन अमगा चप माने पिक्चर दा उरिबा सिगा चप माने अंगुब मचुगे क्रॉस सिंगना लंबी की लमाई दे येकली बॉर्डर असे व्हाइट स्टोन अमदे व्हाइट क्रॉसेस सिंगना लंबी अमदे लंबी नाकन की चटफम सिंग दा उतले मसिगे लाइन असिना मियाम दा साइट अमना बेल्जियम नि साइट अमना नेदरलैंड्स नि हाइबा ताकली मसिदा लेटर सिंग ग्राउंड दे इरी हाइबदी बी ना बेल्जियम NL ना नेदरलैंड हाइना मसिना मियोय सिंगदा मखोइना लैरिबा कंट्री अनि से करमबनो हाइबा खंगनबा तौरिबनी ख्वाइदगी अंगकपा मदि बॉर्डर असि युम फाउना चली हाइबदी पार्ट खरना बेल्जियम की पार्ट खरा अमना नेदरलैंड्स नि अयाम कंट्री सिंगदि बॉर्डर सिंग असे क्लियर लाइन ओइना थम्मी अदबु मसिददी युम सिंग बिल्डिंग सिंग साब मफमददी बॉर्डर असे यामना केयर लौशनदे बॉर्डर की लाइन असे युम की ममांग थोंग लिविंग रूम रेस्टोरेंट अमदी गार्डन फाउबा फाउदुन चली मसिना ताकपदी बिल्डिंग अमा असे बेल्जियम की ओइबसु याय नेदरलैंड की ओइबसु याय हाइबनी असुमना ओइखिबगी मरमसु पुवारी का सागोनदुना लै
Belgium amasung Netherlands ani asi 1843 da officially fixed tawkibani adubu government na makhoi gi lamgi maramda yamna chayitnaba thokki pumnamak hongdokpagi mahutta makhoina warep ama lepnaki haibadi hanagi ariba land arrangement ase chap chana thamba haina adubu yamna strength oiba amana borders su thamgadabani enclave haibadi country amagi lam khara ase atopa country na question basini haibadi circle achauba ma yektasi aduga adugi manungda apikba saruk ama island oina leiba asigumbani masiga manana Netherlands gi manungda Belgium gi areas macha kungani thoilai Belgium gi area da Dutch gi area taret lei aduna masi pajal ama gi manungda pajal ama leibaga chap mane front door rule haibadi mamang thong gi niyum asi amuk yengsi yum khara de border na divide tawba asina rule ama semlami country ama gi yum ase nangi yum gi mamang thong da depend tawrame nangi mamang thong ase Belgium da leiba targadi nangi yum ase Belgian ni aduga nangi mamang thong ase Netherlands da leiba targadi nahak ase Dutch ni aduna mioi khara di country ani asigi tax rule khenabadagi makhoi mamang thong ase khara khara mapa singdokpa yawi ahum suba sina border gi mayada fazaraba artwork kaya tawbu uri masina Poland amasung Ukraine gi border ni ground di normal oiba border ama mali adubu atiyadagi yengbada achauba nga amagi masakni masigi artwork asibu fish raivai hana kawi masi horodisis amasung warex gi mayada lei picture sigi mayai da uriba amotpa lambi asina asengba border ni countries anisigi masi police ki artist Jareslo Kozirana 2011 da Land Art Festival matamda semkibani mahak masibu tungan ba pambi gi maru carefully yengsinduna semkibani maramdi tungan ba pambi gi tungan ba machu mawung lei atiyadagi yenglapada achauba nga gi mawung mali masigi nga asina message ama piri madude ahan bada border se miyoibana sembani miyoibana maps da leiriba line asi yekpani aduga country amagi haurak famna masini aduga country amana masidagi haurabani adubu mahausana de line asi mathau tade uchek turel pambi di border yore haiduna lepte picture asida uriba nga asidi country amadagi amada phauduna chali masina country amana amada unity amadi friendship di haibadu utli message amana nga asi life water amadi movement bu represent tawi border maya da leiriba bak river asina reason aniasibu punsin hale artist asina nature masung culture anian sina miyoi babu connect tawhali fanayamna political border na to khaina thamlabasu haibadu utli miyoi singna border ase lanuna chatpa yade artwork asina unity amadi friendship takle haiduna su mitamna lanuna chatpadi yade maramdi masi official oiba crossing point amanatte amot palambi asida passport checking leite travelers singi border officer leite custom officer leite Poland ase European Union gi part amani amade Schengen area gi agreement gi part amani masina haibadi border ase European Union gi external borders singi manungda amani haibani permission yauna cross tawrabasi illegal oi aduga border guard sing na su yengsilli 2011 gi Land Art Festival manungda border officers sing na temporary oiba checkpoint sing artist amade visitors sing gi hangi adubu masi special event sing gi people sing na Poland amadi Ukraine karam na lanthok lansing tawi haiba targadi atop official oiba checkpoint hairabadi Havana Medica amadi Korszoa da tawi mari subada lairiba sina Three Kingdom Crane masi tongan ba countries ahum haibadi Norway Finland amasung Sweden punba mafamni countries ahum gi punfam asibo Tri Point kawi masigi mafam asi Arctic wilderness of Lapland gi lake ama oiriba Lake Golda Derby da lay mafam asi city dagi lapna lay aduga nature amadi mountain ko shinduna lay ising manung da layriba yellow concrete ki mawung manba akoiba sina border gi marka oina lay masina countries ahum sigi punfam ni wooden path amana visitors singi monument tamna chatnaba lambi semi yamna interesting oiba fact amana picture asina Norway amasung Finland khakta makutlagasu Sweden su yawribani countries ahum punna thangnaba mafam haibasi angakpani step ama chatpada Norway amaga chatpada Finland yawre amaga muk chatpada Sweden yawre
Second khrada tungan ba countries ahum chatpa yaribani. Atopa interesting oiba mana time zone khetnaba asini. Step amamamda time zone hongba ngami. Mafam asida mioi singna yamna free oina chatpa ngami. Atopa borders singa manadana wall laite, guards laite, tourist singna freely chatpa ngami. Border fences laite, passport checkpoint laite, security wall laite, border guards sing laite. Maramdi Norway, Finland, Sweden sing yamna nakna laibagini. Makoigi agreement na travel tawbada athingba laitribani. Aduna strict oiba border check laitabida amada hekta chatpa yaribani. Tourist sing bikers sing yamna lai, mioi sing enjoy tawi. Monument sing da, running circle sing da, minute amada country amada amada chatpa yabana nungaibagi ihul amada sane. Adubu specific oiba image asi AI na siyambani. Asengba monument asi bright yellow color na oi aduga mountain gi manakta leimani. Adubu picture sinadi border gi main idea di utle. Countries ahungi punfam da wall amata yauduna peace oina leiba asini. Manga subada uriba picture asina Khwaidagi Angakpa yamna so famous oiba border amani. Masigi border asina Spain amasung Gibraltar gini. Background asida uriba achouba mountain asi Rock of Gibraltar ni. Unusual oiba amana road amasung airport ani asi amada cross tawa asini. Normally road sing asi vehicle singini aduga runaway na airplane singini adubu mafam asida di vehicle su aeroplane su punna adum chati. Road asi Winston Churchill Avenue kawi. Spain dagi Gibraltar da chatke hairagadi airport ki runway da adum chatpa yai. Airplane amana lane tawge natraga take off tawge haiba taragadi traffic ki light asi red ngali. Gates amasung barrier asi cross tawshili. Car sing lefali mioi sing chatlamba taragasu lephale. Airplane aduna chatkibaga barrier sing open tawi. Traffic light change tawri. Gari amasung mioi sing minute taradagina taraga mga mukngay halaga chathali. Mioi sing border asi cross tawa yai masida check amata tawdi. Traveler sing passport check, custom check khaktamak darka oi. Gibraltar asi United Kingdom da British ki territory ama oina lay. Gibraltar gi rule tongana lay. Masina border asi yamna check sinna senay. Masigi border asi nongmuda mi yamna lanthok lansin tawi. Spain dagi Gibraltar da thabakidamak mi yamna chali. Tourist sing su airport asida chatpa driving tawasi experience tawa pambadagi lai. Gibraltar asi wild monkey singe yamna famous oi. Normal airport amanga chap mane. Adubu border gi man team di picture asina utle. Masigi mafam asi rare oiba mafam amani. Airport runway amada mi su, car su, airplane su chatpa Spain amasung Gibraltar gi marakta leiba border amakakni. Taruk shubasina Europe ki asengba mafam ama utli. Masisu try point amakakni haibadi Austria, Hungary amasung Slovakia ahumase samnaba mafam amakakni. Masigi mafam asibu Jobo Park haina kawi. Masimade Deutsch, Johanndorf, Raska amasung Kinoba gi manaktani. Cold War matamda masigi mafam asi yamna khetnana hauzika manadaba maongda leirami. Iron Curtain kauba mafam amagi sarupni. Haibadi Iron Curtain asi heavily guard tauba border ni. Masina communist country amadi western country sing khaidoi. Matamaduda strong fences lay, security system sing thami. Cross tauba si araiba oide. Ordinary people sing freely chatpa yade. Adubu kona thangda 1990s haurakpa duaida border asi open tauba hauki. Hungary amadi Slovakia na European Union yauki. Masidagi mafam asibu peaceful park amada ontoki. Park asi peace friendship amadi unity ki celebrate tawfamni. Countries singe artist na park asi ki sculpture saki. Sculpture kayana triangle shape asibu sizinai. Maramdi triangle asi side ahumni. Masida countries ahum asi represent tawi. Masina countries ahum asi samjinnabagi khudam amani. Picture da uriba concrete table asigi side ahum asina countries ahum adu chanahali. Left bench asina Austria, right bench asina Hungary aduga bench amana Slovakia gini. Karigumba tungan ba bench ahum asida mi phamba tarigadi mioi ahum adu tungan ba country da family bani. Mafam asida su mioi sing freely cross tawa yai maramdi masigi country asi Shenzhen area da lay.
masida passport check laite walls laite fence laite border guard laite yamna nungai na chatpa yai table fam duna chaba yai friends singa international border asida thumlana badawna haugatrabasu sharing tawba yai taret suba asina aikoi gi India ga Bhutan gi border area ni masida town ani utli Jaigwa na India ki side oiri aduga Prinsoli na Bhutan gi side oiri masigi special oiba ama hairigadi atopa country singi border de wall fence barbed wire amadi heavy military kya lay adubu mafam asida de achouba wall laite part kharada apipa concrete drainage water canal lay nakalani gi marakta aduna countries ani asi apikpa line asina khaidokli tungan ba countries ani asi masamasa gi oiba area manage tawse masina haibadi side khudingmaki rule lay cleaning system lay lambi lay amadi local governments ke thabak lay Bhutan gi side ta lambi amadi pavements ase yamna fazana maintain tawi cleaning yamna toina tawi cleanliness ki strict rule lay India gi side se Jaigwani masi yamna busy oiba town amakhakni miwai kayana masibu travel tawi shops amasung business sing tapna chawkhalakli heavy activities amasung population kayana maram oiraga waste management ase karigumbada yamna difficult oiragi India gi side ta plastic waste lay garbage lay construction gi material sing drainage ki area ta lay drainage canal ase visible oiba border line ne India gi side gi Bhutan gi buildings hotels sing yengba yai Bhutan su India da yengba yai miwai singna nakan gi apikpa lambi singda cross tawde official oiba entrance amalai masibu Bhutan gate kawe miwai singna masibu official walking amasung vehicle crossing tawbada sizinai small correction amana citizen singna visa yaudana sathok chasin tawba yai small clarification amatang piraga Indian gi citizen sing valid identification ama pairaga Bhutan changba yai adubu official oiba entry gi procedure amasung tribal gi rules kharadi lay adubu pumthing badi nate Nipan Subasna famous amasung guard yamna layba border amakhakni masibu joint security area JSA haina kawi masi Korean border area gi manungda lay masibu Korean demilitarized one haina kawi masida North Korea ge soldier South Korea ge soldier sing yamna nakna lepna duna lay masigi mafam asida Korean war hoki 1953 da war leptuna agreement ama yanaki masibu armistice kawi armistice haibadi fighting tawba lepagi deal haibani yamna maru oiba thodok amasu thoki haibadi finland oina peace ki treaty ama sahi tawnaki masigi maramna North Korea amadi South Korea ani si hojiksu officially oina state of war gi khongfam da lainari hanana achogo fighting ase chahi kya gi mamangda leprabasu joint security area si meeting place oina site ani gi wari sanaba yana negotiate tawba yana ba semthibani masi neutral area mani picture asigi blue building da meeting room dai manung asida official sing discussion tawi unusual oiba amana border gi line ase JSA fauduna lay meeting table ase border line da lay mioi singna sam table da masa ge country da famduna discussion tawba yai real border ase yamna pi building gi makha da ground da concrete line lay masigi line ase military demarcation line MDL haina kawi masigi small concrete line asina North Korea ga South Korea ani gi asengba border ni permission yauduna cross tawba yade soldiers sing leptuna lay maramdi area si yamna sensitive oi South Korea gi side asina soldier na helmet amadi sunglasses sing uptuna layriba ase South Korea amadi unforces singani makhoi ase building ki nakanda leptuna atoba side ta yengduna layba yai North Korea gi side asida panmun hak kauba building amalai North Korean ge soldiers singna masida leptuna South Korean side ta yengduna lay side animak ke soldier asi leptuna yengduna lay side animak ase yamna carefully yengna duna lay small action amada serious oiba thoktok thokpa yai maramde makhoi ani gi relation ase yamna chahi kaya difficult oidina lakli mapan suba asina yamna strong oiba protect tawduna layba border amakhakni masi Spain amasung Morocco ni soidina ngakkani maramde Spain asina Europe ta lay aduga Morocco asina Africa da lay
Makhoina hangi continent manadaba country anina karamna border share tawminari banu haina. Masigi mafum asibu Ceuta kawi. Ceuta asi Spain gi city amani adubu physically Africa gi northern coast lay. Masina haibadi politically yengbada Spain da lay, geographically yengbadana Africa da lay. Ceuta asi Morocco amadi Mediterranean Sea na question balamni. Ceuta amasung Melina kauba Spanish ki city asina land border share tawi. Masina European Union amasung African country ge samnaba border lamni. Spain na achoba fence ase smuggling haibadi illegal oiba port chai sathok sasin tawba se thingnaba sakhibani. Fence ase 1990s ta sakhibani mase icham chamba fence amani. Achoba fence ase 20 feet chaurakna 6 meter wangi. Masida anti-climbing system lay, underground sensor lay, bright light, petrol vehicle kayana yang sinduna lay. Border officers singna regularly oina mafam asibu yang sinduna lay. Mafam ani asi karigi khetnari banu hairagadi Spanish tadi modern road lay, European style infrastructure lay, well developed area ni aduga atopa site tanaching Morocco gi lamni. Yamna naknari balamni. Miyoy sing fans asi freely kabayadi. Official oiba checkpoint haibadi worker cross, trader cross amati traveler cross lay. Miyoy sing na permission amasung document sing darkar oy. Morocco gi punsi mahing asi tongali haibasi lan gani. Maramdi country amagi tongan ba law system amasung local condition lay. Amanamada apply tawbayadi. Masigi tara subada uriba picture asina Germany amasung France ki maraktari. Atopa border ga manadana ordinary road amagum lay. Masigi road asina German gi area ga France gi Wissembourg ka samlay. Masida mi amana lambi da gari thoba targadi Germany dagi France chatpa yamna line yai. Germany ga France ase Schengen area da lay. Schengen area si agreement amani haibadi European countries singbu makhogi member countries singi oina normal border da check tawde. Adum chathok sasin tawba yai. Masina maram oiraga achouba border wall laite, passport booths laite aduna lambi asi icham chamna lairibani. Asengba checkpoint laite, fence laite. Aduna historically yengbada area si alset kawi. Masigi long history lay. Mamangai da France amasung Germany land soknaki. Aduga area asi control tawnaki. Masigi example hairagadi Franco-Prussian War, World War I amadi World War II gi matamda thoki. History na maram oiraga peaceful oiba open road ase ngasidi achouba kanaba ma oirakli. Masina conflict ki mahut friendship amasung cooperation na maru oi haibadu ta. Lambi asida passport office laite adubu small changes kharadi khaktamak leibase. German gi side ta German gi road marking follow tawi. Traffic ki sign su German gi standard oi. France ki side ta meter khar chatlaga traffic ki sign ase ahongba lay. Haibadi French style ama oina thami. Local French traffic rules semi aduna country gi ahongba se wal khadabana khetnadabadi natte. Miyoy singna border ta toina chatpa yai, thabak chatli and sangna pi laiba chatli, friend amasung family unaba chatli. Schengen asida movement yai karigumbada special event natraga emergency amasung security event gumbada temporary check taw.